Temaşegerê erciyayî, muxtarê teşebusê darbi ra dima vizêr meclîs de omeyî yewca. Bîngol ra 50 muxtar semedê zîyaret şî meclîs û îtya de mesajê yewî û birayey da. Meclîs 15 Temmuz teşebusê darbe de zaf zirar dîbî. Vizêr zî Bîngol ra 50 muxtar semedê destek meclîs zîyaret kerd. Ma êr omey îtya, embaz tor dernek başkanî muxtaron ra omey îtya zîyaretê meclîsê xwu bikêr. 15 Temmuz FETÖ darbesi çi qeyde virazîyo, kalkışmê înon. Çi qeyde heqaret kerd meclîs veyahut Ankara'yê ma. Ma Bîngolij, Çolîgij olarak muxtar ve tor ekîbê xwu ra komple omey zîyaretê îtî. Wekîlê Bîngol Enver Fehmîoğlu meclîs de şi muxtaron vera. Muxtaron kombîyayîşê qifleyê AK Partî rê îştirak kerd û dima wer de omey yewca. Wer ra dima salona konferans de yew kombîyayîş virazîya. Paşmîrê serê AK Partî Cevdet Yilmaz zî îtya de muxtaron dir omey yewca û semedê destegona ci muxtaron rê teşekur kerd. Bingöl 15 Bîngol 15 Temmuz de tewrê xwu nawerti. Darbeya 12 Keşkelon de Tirkîye de tor zaf reyî nêdabi û desteg nîdabi darbekaron. Goreyê mi referandumê Qanûna Esasîya newe de zî tor zaf reyê ê Bîngol ra vecîyena. Ez yewna dor heminê şima rê teşekur keno. Muxtarî zaf muhîm a. Reîsê Cumhurê ma zî her firset de vono, ez zî vicînîyayo, muxtar zî vicînîyayî. Lazim o ma qîmetê muxtaron bizonî. Wekîl Bîngol Enver Fehmîoğlu zî muxtaron rê teşekur kerd û va şarê Çolîg 15 Temmuz de verba darbekaron de vindert. 15 Temmuz gecesi zaten in ihanet şebekesi yo cidî yo direniş ma viraşt. Tabi muxtar ma zî ome 15 Temmuz gecesi de angê ihanetina devlet kyo, qe ina qiname yin ome. İnşallah meclis başkanı ma, ma fırsat bivîn yine görüşmüş bin. Yani sadece 15 Temmuz darbesi seme aya ome hem meclis ziyaret ken, hem meclis başkanı ma ziyaret ken ve tepki xwu, yani 15 Temmuz ihanet darbesine karşı yo tepki muejnin. Asıl amacın aw. Paşmîrê Wezîrê Averî Yusuf Coşkun zî semedê zîyaret û destegonê ci muxtaron rê teşekur kerd. Êr Bîngol ra muxtar ma ome îtya, îtya hem meclis ziyaret ken, îtya katılmış toplantısı ma, ondan ma pêro ma ome yo ca, ez, Cevdet Yılmaz, Genel Başkan Yardımcısı, Bakan ma, ondan sonra milletvekili Enver Bey, o muxtar, heval ma, muxtarun pêro ma îtya hol yo toplantı viraşt. In toplantı ma hem Bîngol id hem îtya ma çözüm önerisi çita ma in sıkıntı yin. Serê Dernega Muxtaron Abdullah Butaxu zî mesajê yewî û biratî da. Aslında tek amac ma ülke ina hain darbe girişimi bi ma vun ki ma vun in sadece ülke içi nîyeb, yani ma Bingöl olarak ma ini hol analiz ken, hol tahlil ken. Çünkü ma 12 Eylül diz aynı çi ma dî, cuwa ver iz ma dî. Ini dış ülke Xaçlu, yani eno cuwa ver xaç mil kerdi, eyo ülke ma sözde işgal kerin nîçke o semed ma ome îtya. Aslında îtya ülke ma bo inke ena televizyona gazote qisey ken mesela, cuwa ver ma yo tek kelime ma Kurmancî nîşken yo devlet dairesi, yo Zazakî ma nîşken yo devlet dairesi qisey bik, bo êr TRT Kurdî diye yo televizyonê ma esta. Aslında eksikliği ma Doğu ve Güneydoğu olabilir. Ma inu piyorin ken tamam. Ma vun sadece wa silah, veng silahun bibir.